kita siapkan yaitu yang pertama kabel cat 5E, 2 plugboard, yang ketiga konektor R55, yang keempat yaitu crimping. Crimping ini sudah multifungsi, yaitu gunanya untuk bisa memotong, mengupas, dan buat crimping. Yang pertama kita lakukan yaitu masukkan, yang pertama dimasukkan dulu plugboardnya. Ini jangan sampai ketinggalan, karena kalau udah ketinggalan nanti nggak bisa masuk. Yang pertama kita masukkan plugboard, ini caranya. Nah, yang kedua kita kupas kira-kira 2 cm. Selanjutnya kita urutkan, yaitu untuk kita bikin passcode straight, yaitu dengan urutan standar: putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Urutkan. Nah, ini oranye, putih hijau, biru, coklat. Putih oranye, putih hijau, biru. Putih biru, hijau. Putih coklat. Sudah diurutkan, lalu kita potong, kita sesuaikan dengan jarak konektor, kira-kira 1,5 cm. Setelah begini, kita masukkan konektornya, kita tekan biar tidak urutannya berubah. Kita tekan, langsung kita dorong sampai bunyi gerak. Nah, kita lihat di sininya, ini sudah mentok semua. Kalau sudah begini, kita tahan, lalu kita crimping. Kita masukkan sini, gerak, kita crimping. Jadi plugboardnya kita tutupkan di sini. Jadi begini cara bikin passcode untuk string cat 5E dengan mudah dan tidak ribet. Terima kasih.